Mira, follando. Coño, se quedan pegados ahí, tú dices. Oye, primera vez que lo veo. Eso es para poner huevo. Que pongan huevo, caramba. Ahora sí. Limpiecito. ¿Tú ves cómo se ven? Hermosa, mi amor. Esos son notificaciones de teléfono, de juego, de un juego ahí, que entran. Mira qué belleza del patio, que Dios bendiga, amor. ¿Eh? Mira esa, como viene ahí. Qué bendición, amor, Mira esto. O sea que está todo clean. Gracias, papá Dios, amor. Mira. Déjame enseñarte la flor de cereza, como va allí. Tú ves qué lindo, amor. Chiquita, guanábana ahí. Está todo bonito, amor. Mira qué belleza. Dios bendiga, mano. Y el limoncito está ahí. Esta no se dio tanto, ¿no? Bueno.